Санӑн чи паллӑ юрӑ хӑвӑн шутупа? Эс хирти сар чечек. Севок ялта лартатӑр-и? Ҫук. Ма? Ҫук пирӗн. Унта Сергей Лекерсен енчеле пур, но пирӗн патра мир лартмаҫҫӗ. Мӗн лартатӑр? Улма нумайрах, наверное. Эсӗ кӑшт тытӑнса калаҫан. Вӑл ҫуралнӑранпах ҫам пек Ҫук. Ҫук. Мӗнрен, мӗнле, мӗн тума Вӑл где-то виҫҫӗре пулнӑ пуль. Пирӗн дом патӗнчен вертолет иртсе кайнӑ та, вертолетран хӑраса кайнӑ. Именно халь те астӑвап. Мӗн пӗчӗкренех юрӑҫ пулма ӗмӗтленнӗ е урӑхла шутланӑ малтан? Шутламан, шутламан. Пӗр 15-рен вара шутлама пуҫланӑ ун пирки. Ну, хӑҫанак культура училищине вӗренме кӗриччен. Вот. Уже пӗр... Малтан кам пулма шутланӑ? Апат пӗҫерекенни. Повар. Да. Юрӑҫ пулмасан кам эс? Эп ун пирки шутланӑ. Эп пӗлместӗп. Шутланӑ вот тип, если... Планпа ҫам пек япала ҫук-и? Ҫук, ҫук. Ун пирки шутланӑ эп кам-ши эп пулма пултарап-ши тесе. Шутламан ун пирки. Тьфу, шутлас та килмест. И сывлӑх пултӑр. Сывлӑх пулсан, атя, малалла халӑхсене савӑнтарса ҫӳретпӗр ӗнтӗ пек. Вот. Хӑҫан сан пик популярности пулнӑ е пулман-и-ха вӑл? Я так, ҫук пуль. Ҫитеймен-ха еще. Ҫук пуль деп. Веҫ малта-ха еще, да? Да. Ҫам шутлам. Да, эп ҫам шутлап. Юрӑ сӑмахӗсене хӑв ҫыратӑн е ҫырса параҫҫӗ? Эп хам вот ман пек дар ҫук та ҫырма, вара мана ҫырса параҫҫӗ. Чӑваш артисчӗсем валли ӗҫ ҫителӗклӗ-и? Ҫителӗклӗ. Мӗнле калас, лайӑх юрӑсем тусан чи вӑл, чи вӑл кирли и йывӑрри вӑл юрӑ, хӑвӑн юрӑсене халӑх патне илсе ҫитересси. Если илсе ҫитертӗн текки, все, сан валли ӗҫ пур. Сана унта та чӗнеҫҫӗ, кунта та чӗнеҫҫӗ, концертсене те ҫӳреҫҫӗ. Вот и все. Ну, эп хам ҫам пек шутлатӑп. Кил-йышпа лайӑх пурӑнма уйӑхне мӗн чухлӗ укҫа ҫителӗклӗ? Эп типшӗмӗнне пӑхса илтӗм. Ну, где-то вот 90 ҫӗр. Вӑл ӗнтӗ мӗнле калас, вот типшӗм калашне пӗр шутламасӑр пурӑнасси ӗнтӗ. Ҫапла. Пурӑнма аккуратно кӑна, вырӑсла каласан. Чӑвашла калаҫма вӑтанакансене мӗн сӗнетӗн? Вӑтанмалла мар. Хуть те ӑҫта, вот, вот, ну, эпӗ ӑнланатӑп, пӗр 10 ҫул каялла хулана куҫнӑ хыҫҫӑн мӗн автобуссенче, мӗнсенче тоже пӗртак ну, вырӑсла калаҫаттӑмӑрччӗ. Халь ҫук эп мӗскер хӑрамалли пур эп. Чӑваш пурнать, то есть килте, то есть калаҫмалла. Хоть хулара, хоть ялта. Хоть хулара, хоть ялта, хоть те ӑҫта. Хоть кай Китай жӑтӑкне кай. Унта та калаҫмалла. Чӑвашла. Хӑвӑн тӑван чӗлхӳпе. Тавтапуҫ.